bagwi tabuk hwnkha khe 125 amendment bill wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi tabuk 125 amendment bill already songsodo bo tisajak kha. Hwnkhe aboni bagwi tabuk abono Rajya Sabha tei Lok Sabha o bill pass khlaikha hwnkhe se mo implement wngsinai. Tabuk swk jora je nukjakmani le Tiprasani hamkraini bagwi, tamnai silaini bisingtwino Tiprasarok kisa naithok wngwi tongo hai se. Wngya hwnkha khe Tiprasarok teibo sitra kamo. Bising rangni khobor ya, bising khobor tei khiklaini income bo khlaio, je mansak jora tei chubachu o. Jemon last porjonto kunu maliya, kintu hai phano Khumulwngo college khlaikha. Khumulwngo college je khlaimani, abo wngkha chini achievement 71 ni pore je phainai bidesi bidroh, abo bai agreement khlaijak. Hwnkhe o tinta assembly seat ST khlaimani, abo swk kotor. Mane tamnai samung ba abo hai khe je khlaimani, abo ekmatro silaini power bai simi nwngo. Hwnkhe abono jodi se kebo nukya wngwi tabukni chwrairok jodi se kebo sai tongkha hwnkha khe borok tei kisa itihas no sina nango. Belai khe hambai norokni Kokborok media team no, tai joto nai tongnai lukurokno, tai puilano kha kaham tai hamjakmani chibai yapharo Osa mwtaini bagwi tei Osa mwtaini jeta tongthokni bagwi jotono kaham tongthung, jotono khakchangwi tongthung, jotoni sakano hamari tongthung. Tei norokno bo specially hambai, norok o jorao norok tini anaro phaiwi je norok tamnai belai tongthok ang norok bai malai ba norok phaimani bagwi, ang uansugo je tamnai o jora belai khe kaham, hamarini jora, aboni bagwi chini bororok tei joto Tripura hasteo khakchangmani bisingtwino o Osani mwtai paithwng tei paiyano hwnwi. Sanmungo tabuk BJP Jonojatini Morchani bwkhaktwi je 125th Amendment Bill bwskangni salo abono tisanani bagwi chwng koktwmao saimankha je BJP Jonojati Morcha 125th Amendment twiwi nai ADC no, ADC amchaini lukurokno twi nai hamkrai khlainani je uansukmung naharjagwi tongo hwnmani abo buphuru bo bahai khe buphuru implement wngnai hwnkhe bo bahai khe khlaijagwi tong? Belai hambai. Actually, tabuk je chini Tiprasarok jeta chirikhogwi tongmani, abo bebakno tamnai Tiprasarokni hamkraini bagwino chirikma khogo ebong nangmani bagwino chirikma khogo. Tabuk romsidi Greater Tripura Land phano hwnthung, Tripura Land phano hwnthung, tai tabuk 125 Amendment Bill phano hwnthung. Aborok tabuk romsidi jodi se mankha hwnkha khe chini bororokni bagwi hamkrai abo phainai. Hoito o jagao tamnai 19-20 abo hai ekta boni difference thak, mane tamnai 19-20 abo hai ekta difference wngwi mano. Kintu hai phano Tiprasarokni hamkrai le, o je tabuk samarok ba norok nwng je question khlaimarok, aborok ontoto Tiprasani kaisa positive hamkrai le phainai. Tabuk romsidi Greater Tripura Land ba Tripura Land abo wngkha alada haste. Hwnkhe tabuk je 125 Amendment Bill abo wngkha khe je tabuk je Sixth Schedule abono amendment khlaiwi boni upgradation. Jemon example rwna thangkha khe, obo kaisa tongo, mo kaisa North East ni first Songbidan songsodhon khlaiya phano India government bai BLT, Boro Liberation Tiger, BLT. Moni head wngkha khe Hagrama Mohilary. Mo wngkha bongni agreement ni jeta boi. Songbidan songsodhon khlaiya phano o agreement khlaiwi North East o je tamnai Sixth Schedule tongmani upgrade khlaijakha first obono puila. Phiyaba aphuru Songbidan songsodhon khlaijakya, kintu hai phano India government agreement khlai borokno power bari ri rwkha, jeta tamnai Sixth Schedule no upgrade khlai. Phiyaba boni reference o phaiyokha ta kaisa, jokhon 2003 wngkha na, 2003 ni simi 13 jora kok salaimani bisingtwi khlai, Dimasa tai Karbi, Karbi Anglong District Council tai NC Hill, North Cachar District Council. A kwnwi ni je chini borok silai twinai rok agreement khlaiwi 2014 o kaisa amendment bill swnamjak kha. A amendment bill hwnkha hwnkhe same to borokni abono bo upgrade khlai o BTC hai khlainani bagwi. Hwnkhe abo hai khe government agreement khlaikha, tai borok bo haino swabhabik jibono phirogwi phaikha 2013 ni last tai 14 ni puila digi. Hwnkhe abono no bill swnamkha 2014 ni last ba 15 o, kintu a bill submit khlaijakliya. Phiyaba aphuru Ministry of Home Affairs borok joto je North East ni je district council tongmani no chithi rwkha je omo hai khe upgradation ni bagwi norok ni jeta je Sixth Schedule no bo upgradation khlainani bagwi norokni views tamo. A jorao chini Tripura o rohorkha. Chini Tripura o rohormani yagulo je aphuru je government tamo uttor rwkha, Government of India, Ministry of Home Affairs no. Not related to Tripura, not related to Tripura, not related to Tripura. Obo hai khe mang rwkha. Baksa hwnkha khe state government has agreed to the proposal amendment. Ba mo hai khe borok je obo hai khe khlaikha, not related mang no saikha. Aboni bagwi abo Tripura o, Tripura aphuru a jora o 2015 o khopjakya. Aboni pore jokhon BJP Jonojati Morcha a jora o tamnai Tripura, mane State Council, Tripura Autonomous State Council hwnwi Jonojati Morcha, BJP ni borok salaikha. Tai obo hai khe khaino je kaisa memorandum swnamkha. O memorandum no wngkha je omoni similar khe omono bo upgradation khlainani bagwi koikha. Tai o jaga ta kaisa include khlaikha je tamnai o jaga o direct funding tai tamnai land revenue and settlement ni power no add khlaikha. O je Tripura Autonomous State Council hwnwi. Porborti somoyo 2018 o January maso chini je senior leader rok a jora o thangkha, chini president Sanjoy Jamatia tongo, tao BJP, tao Tipra Motha. Chini borom gwnang MLA Rampada Jamatia, tabuk borom gwnang Ashok Debbarma, tabuk bo Congress o thangphikha, tabuk borom gwnang Guri Shankar Reang, tabuk bo Tipra Motha o khoroksa advisor, bobo a jora o thangjak, o copy no borok rijak, tai a jora o senior leader kwbangma tongo, chini da Debrata Koloi bobo tongo, hwnkhe omono a jora rikha. Boni development haino hai jokhon sorkar phaikha, sorkar phaikha hwnkha hwnkhe IPFT bai BJP sorkar abono tamnai cabinet o tisawi bono tamnai kaisa bumung haino hai alka khlai swnam phiyokha, tamnai TTC, Tripura Territorial Council hwnwi abo hai khe cabinet o pass khlai already Ministry of Home Affairs o rwi rohorkha. Ebong a je TTC abono jeta 125 amendment no dulnani bagwi sajak ebong duljaknai tabuk suk jorao. Aboni bagwi tabuk romsidi ancholik je mentality o ba ancholik ni jaga twiwi je kok sao ba sano abo nangmani no sanjagwi tongo. Tabuk je Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland je sanjakmani, abo actually Tiprasarokni bagwi nangwino tongo, ebong aboni bagwino joto Tiprasarokno abono ihi hinya ba siring siring khe tabuk romsidi strike khlaikha thangnaio. Aboni pore Khumulwngo je movement khlaikha, abono kebo kunu saya hai se. Karon tar mane no abo joto Tiprasani bagwi kaham. Ebong je dabi abo constitutional ebong khe abo sangbidhanik. Ebong abo kono songbidhanni birodhi ya, ebong a jagao abono sanphano borok hamya hwnani kono scope kwrwi. Phiyaba je tamhnai Tiprasa BJP khainairok mo 2017 o swnamjakmani ebong 2017 o no sanwi phaikha Tiprasani bagwi constitutional solution. Ani bagwi BJP Jonojati Morcha rok constitutional solution sanmani hwnkha hwnkhe TTC. That means tabuk je 125 amendment bill swnamjakmani. Hwnkhe aboni bagwi je sorkar phaimani pore hwnkha hwnkhe to chwng ta andolon khainani proshno se phailiya, bishes khai Jonojati Morcha rok. Aboni bagwi chwng already rwjak, jeta o TTC no, tamnai, Tripura Autonomous State Council no last o officially, tamnai approve khlaikha cabinet o ebong abono Ministry of Home Affairs o ri rohorkha. Tar mane boni implement ni process o thangwi tongo hai se. Aboni yagulo hwnkha hwnkhe omo haino hai 125 amendment no bill o dajakha. Hwnkhe aboni bagwi tabuk hwnkha hwnkhe 125 amendment bill wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi tabuk 125 amendment bill already songsodo bo tisajakha. Hwnkhe aboni bagwi tabuk abono Rajya Sabha tei Lok Sabha o bill pass khlaikha hwnkha hwnkhe se mo implement wngsinai. Hwnkhe aboni bagwi mo implement wngnani bagwi thangwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi jonojatini jeta constitutional solution naimani hwnkha hwnkhe 125 amendment bill khlaiwi chini bororokno mane swnamwi tisanani ba chini bororokno aguk rwnani, economically, socially, educationally, chwng bahai khe chini bororok o hao tamnai, tongkwchangni bisingtwi khlaiwi chwng kaisa dopha hwnwi sinijagwi mannai, ba chwng bahai khe dopha kaisa kaham wngwi mannai. Ei a chinta dhara ono jeta political demand chwng abo hai khe khlai tongo ebong obo implement ni bwkhak thangwi tongo. Ang kha khaio byaktigoto bhabe kom jorani bisingwi no mannai, karon tamni hinmale chini Chief Minister bo kisu din swkango sajakha, Tripura o je tamnai borom gwnang Manik Saha bo sakha je 125 amendment bill implement khlaijaknai Tripura o bo. Aboni bagwi je tamnai 125 amendment bill jeta chwng jeta constitutional solution jeta BJP jonojatini jeta, tamnai, concept o abo kom jorani bisingwi no wngnai ang poito khlaio, ebong abono 125 amendment bill ebong 125 amendment bill wngkha hwnkha hwnkhe chwng ontoto bachai mannai. Je bachamani phano chwng bachai mannai. Bahai khe bachanai hwnkha hwnkhe, a bachana hwnkhe chini upor se depend khlaisinai. Chwng jara dophani leader hwnairok, chwng jodi se kaham khe samung khaikha hwnkha hwnkhe, chwng jodi se dophano hamjagwi samung khlaikha hwnkha hwnkhe, chwng jodi se dophano hamjakmani mangno chini bwkhao tongkha hwnkha hwnkhe, chini chair o achugwi phuru bo chini ha hamjakmani mangno bokhorogo tongkha hwnkha hwnkhe, chini samung bebakno dophani bagwi hamkrai samung nai. Aboni bagwi a hamkrai samung tangjakkha hwnkha hwnkhe, aphuru automatically chwng upgrade wngnai. Hwnkhe abono no chwng tabuk naisingwi tongo, ebong abono no mane tamnai chwng, ma uansuknai, ebong abono uansugwino chwng nijibo toyri ma tongnai. Tabuk jeta 125 amendment bill wngkha, ba pass wngkha, implement wngkha, kintu chini jara chwng leader hwnairokni mentality, mind jodi se change wngya hwnkha hwnkhe, hamjakmani kwrwi hwnkha hwnkhe, dophano swnamnani bagwi uansukmani kwrwi hwnkha hwnkhe, dophano swnamnani bagwi muchungmani kwrwi hwnkha hwnkhe, chwng abobo a jaga jaga tongo. Ta kaisa sudu omoya, 125 amendment bill simiya, separate state phano manthang. Separate state manwibo, chwng jodi se chini dophano swnamnani bagwi chini mentality jodi se kwrwi hwnkha hwnkhe, ba chini hamjakmani sob somoi kwrwi hwnkha hwnkhe, chwng a jaga jaga tola kwlai thangnai hai se. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe jeta bwskangni jeta mane tamnai uansukjaknai kok, tai bwskangni jeta, mane tamnai chini, naharwi samung khlaijaknai ba khatung laijaknai kok ta. O 125 amendment bill o khe land revenue tei land allotment rwnani yak power da yapharjaknai o TTC ni bisingtwi. Actually, land, jeta 125 amendment bill o, a jaga o, tamnai, land bai finance ni power a jaga kwrwi. Tamo khe chini TTC o wngkha khe chwng abo include khlaijak. Jeta o chwng je sanmani o ta hai se. O jaga wngkha khe. Kintu phiya ba jeta greater no mansinai, jotoni bagwi jeta o TTC khlaimani a jaga o wngkha khe, tabuk jora o abo hai khe dajak ya. Ani jeta saima ma jora tei ta hai se, abo hai khe. Hambai. Hwnkhe, 2014 ni simi Central Home Minister ni bwkhaktwi je swnamjagwi phaimani. I 2014 ni simi 23 ni bisingo uram uram no report sanjakha, kwbangma Autonomous District Council, Takromadi Mizoram ni bo Nagaland ni bo, Meghalaya ni bo sanjakha. Sanjakmani yagulo Tripura o je report je sanjakmani 2014 ni simi tei jora waibwswk report sanjakha, hai khe ba nwng je thajing je samani not related in Tripura a bepar o je sajakmani waibwswk sahor report sanjakha, waibwswk not related in Tripura hinwi borok oro Tripura hasteni report rohorjakha. Na, actually abo waisa one time no, karon tangwi hindi puila o je rohormani pore 2014 ni pore 15 bill swnamjakha. 15 bill swnamjakmani pore hwnkha khe abo bill no swnamjagwi tongkha. Hwnkha khe jokhon jotono abo nailai study khlaikha, jotono sanlaikha, aboni pore hwnkha khe abo kaisa uniform wng thangkha. Jeta kaisa no daljak bai kha ta, jotono Tripura bo include khlaikha ta. Kintu puila phuru 2014 ni swkang aphuru je salaimani, bishes khe a jorao to chini borom gwnang tabuk MLA Sudip Rai Barman, aphuru bo o kok sakha. Are 125 amendment bill jodi se mankha khe no Tripura tai nangya, Tiprasa no bo onek hamkrai phainai hinwi. Kintu othocho a jagao aphuru, mane tamhnai, abo das Tripura include se khlaijakya kho. That means abo 15 ni swkangni kok sai tongo. Ebong not related hwnwi jeta ang samani abo, abo wngkha khe 15 ni swkang je Ministry of Home Affairs, je state government, tribal welfare no rohormani, abo tribal welfare ADC no rohormani, a kok se, a copy se abo. Aboni pore, mane 15 ni pore je tei jorao kunu report sanjakya. Abo kaisa uniform khlai je swnamjakha, ebong a swnamjakmani abono no joto je Sixth Schedule area je tongnai no, abono a jaga include khlaijaknai, abo hai khe khaino 125 amendment bill. Sir, tamni bagwi Tripura ni hote report not related hinwi aphuru samani sajana kwlaikhna? Abole ang siliya, aphuru je jora tongnai, aphuru to chini borom gwnang ata Radha Charan no CM, hwnkha hwnkhe minister hwnkha hwnkhe chini borom gwnang Aghore Debbarma sir borok no wngkhana, hwnkhe borok tamni not related hinwi swikha. Abo borok saimansinai, hoito abo tamnai communism ni kaisa concept o abo hai khe ADC no upgraded khlaimaya ni bagwi da borok abo hinwi sakha, abo borok no sasinai ba borok no saimansinai. Tangwi abo hai khe khaikha. Kintu hai phano upgrade wngnani to abo to kunu negative kwrwi bwle na. Hwnkhe aboni bagwi abo to positive se. Hwnkhe a jaga not related hwnwi, mane tamnai swinani proshno se phaijakya ta hwnkha khe. Hwnkhe abo to borok saimansinai. Abo borok tangwi abo hai khe not related hwnwi report rwkha. Abo hai khe khai. Hoito party ni nirdesh phano wngkhana CPM ni. Wngwi mano. Jodi se party ni nirdesh abo hai wngya hwnkhe to abo hai khe sajaknani se kok ya. Abo hai ta. Sir, recently kwbangma social media ba kwbangma lamtwino kwbangma borok rok swngwi tongo. Silai balnai rok dophani bagwi silai balwi thangkha, yakarwi phaikha. Tabwswk jora tamo khaikha, question mark tisamani. Sir, nwng abo tei tamo sanai? Na, actually, joto borok to siya do. Chwng to tamnai ani jeta knowledge o, jeta chini borok rokni bisingo, jeta consciousness, jeta phaimani, jeta tamnai chwng je bui bai bandijagwi tongkha, bui bai ha sekjagwi tongkha. Abo chengkha, tabuk rok sidi, 60 dosok ni simi no abo phaikha. Hwnkhe hwnkhe abo kaisa uniform o phaikha 67 o. Kaisa ancholik dol achaimani bisingtwi Tripura Upojati Jubok Somiti. Hwnkhe aphuru ni simi no abo hai khe khai abo phai phaikha. Hwnkhe abo wngkha hwnkhe democracy system o. Hwnkhe chini oro sudu democracy system ya phano silai bai bo choba khlainai abo hai khe phaikha. Hwnkhe asini swkang bo phaikha do Sengkrak party hwnwi. Hwnkhe Sengkrak party ni temon aswk borokni activities o borok aswk koboliya, karon borok satokjakmani karonwi no borok abo hai khe onek kisu kobo wngkha. Hwnkhe kintu hai phano abo je bepok babe abo kuno Tripura, sara Tripura o kobo wngliya. Aboni pore wngkha hwnkhe ATPLO, jeta borom gwnang, tamhnai Binondo Jamatia, boni netritwe chengkha. Ebong aphuru ni simi no chengjagwi phaio je obo hai khe choba khlainani. Ebong aboni bagwi chini borom gwnang je okra Binondo Jamatia, boni bisingtwino motamuti puila chengjagwi, ba puila chengjago bolte sengkrak bade ta, sengkrak abo chengkha. Boni thekeno motamuti kisa awareness phaio. Hwnkhe aboni bagwi borok bo jorao tamo hwnkha hwnkhe ao bo phaiwi samung khlainani bagwi jokhon chengkha, political demand le ma wngliya, jokhon chengkha, aphuru hwnkha hwnkhe bono bwtharwi khibikha. Abo chwng kiching chwngno, kintu abo khub dukhojonok. Hingke boni yagulo tabuk romsidi, jeta CPM o thangkha boni assistant, mane, kabo Supremo, tamnai Krishnapurni thangnaini MLA plus montri, Khobendra Jamatia, bo hwnkhe assistant tongmani boni. Hingke borok bo je mansak jora tei political tei khlaikha. Ekdom khlaiya lengya. Hingke boni yagulo wngkha hingke TNBC wngkha. Borom gwnang Bijoy Kumar Rangkholni netritwe. Ebong ang bono tabukbo respect rwo. Je somoyo chini ST minority wng teng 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 tengwi, aphuru 17 ta o se thangsi. Chini assembly seat out of 60. Mane 60 tani bisingo 17 o thangkha. Hingke thik borok 1988 o agreement khlaiwi haino hai tinta assembly seat no borokni silaini chukti o ST seat khlaikha. Abo wngkha kaisa Santri Bazar, tabuk ST, tabuk Chorilam, ta kaisa wngkha hingke Ramchandra Ghat. Hingke aboni bagwi abo tabukbo ST wngwi tongo. Hingke abo wngkha hingke actually percentage ya do, percentage ya. Hingke abo wngkha hingke silai bai khe jeta tamnai assembly seat bari rwmani. Hingke abo actually a percentage o 8 wngwi tongna nango. A kokno ang aigi saka, chini borom gwnang Bijoy Kumar sir no bo saka, nwng tongsak abono case open khlai di hwnwi Supreme Court rogo. Karon tamni abo to silai ni se, hingke tabuk to chwng emne percentage o thangkhe chini emne se ST seat o kabangna nango, mane tamnai 20 ta wngna nango. Hingke a tinta hingke 20 o plus wngwi tongna nango. Ang abo chini sir bi keno saka, hingke bo aphuru wale uansukha. Hingke o tinta assembly seat ST khlaimani abo swk kotor, mane tamnai samung ba abo hai khe je khlaimani abo ekmatro silaini power bai simi nungo. Hingke abono jodi se kebo nukya wngwi tabukni chwrairok jodi se kebo sai tongkha hingke borok tei kisa itihas no sina nango. Aboni bagwi tabuk so jorao ang bo khoroksa abo hai khe bokong toinai wngwi ang nijibo sao. Tabuk so jora je nukjakmani le Tiprasani hamkraini bagwi, tamnai silaini bisingtwino Tiprasarok kisa naithok wngwi tongo hai se. Wngya wngkha hingke Tiprasarok teibo sitra kamo. Hoito democracy system o 1984 o borokni jeta political durodorshita no borok thik mote khe bebohar khlaimani bagwi Sixth Schedule chwng ma rakha. Phiyaba a jorano chwng jori se separate state thangkha hingkha le, a jorano separate state wngwi thangkha mo. Ani jeta uansukmani ta hai se. Hoito chwng aphuru durodorshita kwrwi Sixth Schedule bai wngmano abo hai rokni uansukha. Hingkhe aboni bagwi Sixth Schedule mankha. Hingkhe abo bo kaisa achievement ebong abono chini identity tabuk. Hingkhe tabuk romsidi o tinta assembly seat bo kaisa chini identity. Hingkhe aboni bagwi abono jori se identity kwrwi hingkhe to wngla khaisa. Hingkhe tabuk romsidi next o TTF, chini yokaboni netritwe, Da Lalit ni netritwe, Da Binoy song, borok haino agreement khlaikha. Hingkhe borokni bai achievement tongo, borokno pokhe tongla. Tabuk je ADC o puila ST seat tongmani, je somoyo 84 o je gothon wngo, aphuru ST seat 21 ta, general seat hingkha hingkhe satta. Hingkhe borokni agreement o chaita general seat no ST seat khlai phaikha. Hingkhe abo hingkhe achievement ya diba. Hingkhe abo hai khe political ba democracy system tei khlai abo hai khe slai ma da mankha mo ba. Tabuk bo maya bwle. Hingkhe aboni bagwi 4 plus 21 hingkha hingkhe tabuk 25, bwswk 25 ST seat. ADC o ta council o, tai tinta general seat. Hingkhe omo wngkha silaini achievement. Hingkhe o achievement kotor kotor rok abo hai khe. Hingkhe tabuk rok jodi 71 ni simi, 71 ni pore je phainai bidesi bidroh, abo bo agreement khlaijak. Hingkhe abo jodi se tamnai government implement khlaiya hingkha khe to chwng tabuk tamo khlaijak, chwng to tabuk mane tamnai normal life o tongo. Hingkhe aboni bagwi chwng mane tamnai normal te thinking o ba normal te way tei khlai chwng tabuk bo sao saya ya. Hingkhe aboni bagwi mane nogo simi achugwi political khlai thongya chwng. Mane aborokno implement khlainani bagwi no chini ongoing jeta chini khlaithaino chwng khlai tongo. Janja ja lama tei kebo ancholik dol, kebo national party ba abo hai khe khlai. Hingkhe tabuk romsidi third o hingkha hingkhe chini actually ani tamnai der ghonta ani muktwi kwlaikha. Mane a jokhon agreement o soi khlai. Tang kwlaikha ang niji bo saimaliya. Tamo hingkha hingkhe ani bwkha no mane dukhu nangkha. Aboni bagwi automatically 1.5 ghonta mungsa mwnwi. Aboni saki wngkha khe ani dolo khoroktham tongo. Chini Ananto Babu, Junior Ananto ta, tai chini Daniel, tai chini salka borok hinwi. Hwnkhe government ni jeta representative wngkha a jorani DGP, GN Srivastava tongo. Hwnkhe tei khoroksa Tribal Welfare Commissioner, GA Iyengar, bo tabuk retirement wngkha, bo sakhi tongo. Tei khoroksa DIG a jorani Madna Mohan, bo tongo, bo thwi thangkha, phataro kobok khlai, brain tumor, imo hai ta. Hwnkhe chwng matro 55 crore mankha. Hwnkhe 55 crore ni bisingo chwng chesta khlaikha, ba ang ani bwkhao bono je tamni kisa phano Tiprasa rok bai khlaina nangnai. Last porjonto kono maliya, kintu hai phano Khumulwngo college khlaikha. Khumulwngo college je khlaimani, abo wngkha chini achievement, je chini group ni ebong chwng khlaio. Abo agi bo ang sao, tabuk bo ang sao. Jodi se chwng abo hai khe silai bai, jodi se abo hai khe khaiya khe agreement kwrwi hwnkha khe, tabuk bo Khumulwngo college wng lakha. Aboni bagwi aborok to aro soto soiliya. Hwnkhe hai phano a itihas rok ta. Hwnkhe aboni bagwi mane khlaiya. Mane je mansak jora tei wngwi bo tongo. Ebong tabuk bo haino je tamnai bahai khe bo tei khe Tiprasa rokni hamkrai wngnai. A samungno ba uansukmani bisingtwino jara chwng abo hai khe phainai rok kebo national, kebo regional party o tongwi ba abo hai khe khai chwng samung khai tongo. Aboni bagwi omorok wngkha uansukjaknai achievement. Hwnkhe abo a jaga o jodi se mane tamni aborokno jodi se uansukya hwnkhe kuthuk khe ba abo hai khe sakha hwnkhe abo kaisa mane tamnai dophano bibranti khlaima khlainai. Abo hai khe khlai tabuk rok jodi norokni jeta media channel aguknai rok phano ta hai se. Hwnkhe ba abo hai khe khainai. Hwnkhe aboni bagwi jodi se abo hai khe khaikha hwnkhe abo kaisa bo dophano mane bibranti khlaiwi abo dophano uklogo khlai, khiklaima hai abo hai khlainai. Hwnkhe ang niji bektigoto babe bo tabuk romsidi je mansak jora twi ang chesta khlai je kuno borokno phano tabuk suk jorao mane tamnai ontoto pokhe chini bororokni bagwi hamkrai wngthung abo hai. Tabuk khe je politics ba political abo to alada wngkha se. Hwnkhe kwbangma tabuk khe je a jagao reference tei kisa phaio kha ta se. Baksa musuk swi, bising rangni kobor hai kobor abo hai. Bising rangni kobor ya, bising kolom tei khiklaini income bo khlaio, je mansak jora tei chubachu. Jemon nokni media rokno bo, jemon o je tamnai kaisa ang mention ma khaisinai, tamnai o Mandaio kaisa, tam channel o cable. Borokno tisana Hamari Network. Hamari Cable Network. A jagao chini Komol Babu, Kok Tripura ni jeta owner, tai chini Manos, borok ano phai koi phaikha. Aboni pore aro twi phaikha Jyotirmoy, bono Pohor bo hwno. Hwnkha khe tei khoroksa Chandra Shekhar master na, borok phaikha. Hwnkhe aboni pore ang borokno saka, khlaikha ba kaham khe khlaithung chini borok rokno twi borok chini tabuk romsidi jara ukulogo khlai phainai ba khlainai rokno lama phunukthung hwnwi. Hwnkhe a jaga bo komar bes ang borokno chubakha, kok rakha. A jaga prai current bill soho 2,65,000 te abo busu jani kha, prai abo 12 bosor swkangni kok abo hai. Hwnkhe je mansak jora twi abo hai khe kebono mane je mansak jora twi ang abo ang chuba hwnwi samani ya, je abo hai khe khlai. Hwnkhe hai phano rangni bagwi kobor chawi mo hai khe himani le ba abo hai le ba ani tabuk su jora kwrwi ebong kebo uklogo saphano bwskango proman bo rwi mangla. Hwnkhe a jorao eko norok joto to tabuk de phaiya kho tamo kha a jorao je samung tangnai rok tabuk rok ang a jora je Suman chini takhuk Soilen, chini takhuk Omullo, tabuk chini takhuk Kishan, borok khoroknwi no a jora nugo. Hwnkhe aboni pore tai chini bisingo khub kom nugo. Hwnkhe tabuk rok je norok swrang sadi phano thang tai to tabuk se norok hai se. Borokno sinimani khe aphuru simi no. Hwnkhe borok bai aphuru simi bwkha bai related wngkha. Aboni bagwi Komol bo ang bai jora jora share khlaio. Ebong boni kokno ang khub respect rwo. Hwnkhe abo hai khe khaino bo bo kuno chukjaya. A jorao eko tamnai hamung ya. Ani gari kwchamno kaisa rwi rijak kha, bo bo bai cholijak kha. Abo hai rok ta hai se. Hwnkhe aboni bagwi mane bwkha tongo hai se o gobonani. Hwnkhe omo hai khe khaino twrwk twrwk ma bo mane. Ebong omo hai kheno khaino agugwi thangthung. Ebong omo hai khe khaino chwng jotono kisa misa je tongsak, chwng abo hai kheno kaisa tei kaisa no chubalai chwng ma gongnai. Tai norok bo haino, norokni bisingo norok bo haino abo hai khe kaisa tei kaisa no chubalai, norok bo agugwi nangnai, ebong norok bo agugna nangnai, ebong norokni bo responsibility tongo hai khe. Karon tamni hinmale media wngkha fourth pillar. Hwnkhe aboni bagwi dophano kaisa uniform khlaiwi, mane dophano kaham khlaitani o norokni onek bhumika nangnai. Hwnkhe tabuk je jorao ang mo ang bwkha dukhu nang hai khe. Ano ya. Ano hwnmani khe bacha de chita, ang khe soijo khlai mano. Musuk hwnphano, swi hwnphano, ba mane rang chakra hwnmano abo kunu wngya hai se. Karon ang mabo mas ma khlaiya hwnkha hwnkhe ani oro tangwi effect wngna ba. Ang abono important mano. Kintu haiphano kwbangma je okra rokno ba abo hai khe khai tabuk je chwrai rok ba je abo hai khe khai comments khlai laimani musuk swi abo hai hwnwi abo thik ya hai se. Thik ache, chwng ideology o bachadi, karon tamni norok jotono sikhito somaj ba college o pori tongbaio ba abo hai khe khai. Norok mane tamo hwnai, kaisa abo khub important kok hai se. Hoito bono naisile phano boni abono ang appreciate ma khainai. Chini Da Rampada bo kaisa mane samani tong hai se. Mane sijak bai rwngjak. Mane rwngmani hwnkha hwnkhe o je tamo hwnai poriwi certificate ya hai se. Jeta abo naturally jeta bokhorogo mane positive jeta kubui kubui khe jeta rwngmani ebong kubui kubui khe simani abo tong hwnkha hwnkhe a jagao negative 1% phano phaimaya, positive ma mangnai se. Karon bagwi a rwngmani rwngjakna nangnai chwng, sijakna nangnai ebong a rwngmani bahai khe chwng kubuini rwngmani ebong simani bahai khe sijak abono chwng ma uansuknai, chwng abo hai khe khaino bwskango chwng jotono milwi samung ma khainai. Politically jani ja ja angle o ang je puila saka tabuk ron sidi chini constitutional solution BJP Janajati Morcha ni jeta language o abo wngkha 125 amendment bill. Abo wngkha khe chwng Janajati Morcha rok constitutional solution sanmani ta. Hwnkhe tabuk baksa sao, A.K. Mishra bai tangwi malaiya norok. Chwng to already BJP khlaio, BJP sorkar state o bo tongo, kendro bo tongo. Hwnkhe chwng tabuk implement khlainai se. Hwnkhe ba implement khlaidi hinwi ba chwng tangwi sanai sinai ba. Tabuk already process o chwngwi tongo hwnkha khe. Hwnkhe sorkar tongsak jori se maliya hwnkhe abo alada kok wngkha khe. Ebong abo wngwi maya bo wngya ta hai se. Jehetu sai se tongkha hwnkha khe ba. Hwnkhe ani bagwi abono twi chwng tabuk rom sidi borokno bibranti khlai andolon khlainani. Jeta o tamnai 125 bill no twi jeta andolon khlainani, abo to chini mane dara ba chini jeta concept wngkha khe proshno se phaijak. Chwng rwnai wngwi tongwi bahai khe chwng andolon khlainai ba. Phiya ba agi CPM rok wngkha khe sorkar tongphano borok khe andolon khlai rw. Hwnkhe chwng kha khe rwnai chwng kha khe tabuk chwng san kha khe abo hai khe khai mwda mwchangma. Aboni bagwino chwng BJP Janajati Morcha rok ei muhurte jeta chini jeta constitutional solution 125 amendment bill no twiwi chwng je andolon khlainani abo hai mane kuno proshno kwrwi ebong abo proshno bo phaiya ebong chwng andolon bo tabuk khlaiya. Hwnkhe ei hor thoya je tamnai chwng abo tamnai a 125 amendment bill no ba Tiprasani constitutional solution naiyawi. Chini constitutional solution 125 amendment bill abono chini Janajati Morchani jeta sanmung ebong aboni bisingtwino chini Tiprasano chwng swnamwi tisanai a concept o chwng tamnai politics khai. Sir, 125 amendment bill manwi thangkha. Tiprasarokni hamkrai bwswk jora twi thangma abono bwskango. Actually, abono ang saichungo saka do. Tabuk rom sidi 125 amendment bill jokhon chalu wngkha ba implement wngkha, aphuru je chair o achugwi nai borok, borokni bwkhao sob somoi Tiprasano swnamna muchungmani tongna nangnai, Tiprasano hamjakmani sob somoi bwkhao tongna nangnai, Tiprasano bahai khe kaham nagorik khlainai ba kaham khe bahai khe dopha swnamnai, abono bwkhao tongna nangnai. Hwnkhe jodi se kwrwi hwnkha khe aphuru bo kuno develop wngya. Jodi se tong hwnkha khe ang kha khaio Tiprasarok develop wngna nangnai, dopha hwnwi sinijagwi mannai, ebong dopha hwnwi sinijaknani bagwi a position o thangnai.